no hambai. Chwng tini chini party IPFT ni tei chini sohojogi songothon IWFT, Youth IPFT, Atisa, Tipra Phan Kwrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union, tei Bhratri Protim Songothon, TNEA, TUKS bebak miliwi 24 ghonta ni bon tini 2020 ni 15 tarik October phungni simi suru khlaiwi khwna 16 October phung 6ta jora chini o bon cholinai 24 ghonta. Chwng bon dakokmani asol bisoi wngkha chini ADC hano jesa khe phano alada rajyo Tipraland dati dati swnamwi chini dophano mwthangnani. Dui number o tongo High Level Modality Committee, jeta Ministry of Home Affairs bai sei 2018 ni September 27 tarigo chwngno swnamwi rwjakmani, boni purnango report chwng tabukbo maya kho, a report jate dati dati khai mannani bagwi. Tin number o tongo chini 125 tomo je Songbidan Songsodhon, ADC no upgrade khlaiwi, empowerment riwi, TTC gothon khlainani bagwi, kendroni je parliament, Rajya Sabha tei Lok Sabha borok jate oti sottor bill pass khlainani. Char number tongo chini Kokborok switani o Roman script bai swinani bagwi onumoti rwnani bagwi. Tai panch number tongo chini ADC habo tabukbo town khungsa phano kwrwi kho. Chini ADC hao town khlainani bagwi town committee bill pass khlainani wngthung dati dati khlaiwi aborokno twino chwng tinini je 24 ghontani bon dakokmani. Chini o bon sara Tripurani jotto ADC area o jotto division o kaham kai cholilai tongo. Chwng tabuk Khowai West Division ni bisingo Poddobil-o phaiwi obo hai khlaiwi chini o lama kasumung, obo hai khe sara ADC elaka o joto jaga no kasulai tongo. Chini bon shantipurno no wngwi tongo, kunu disturbance kwrwi. Chini Tiprasa rok bebak no sijabai kha, o jora no sijathai kwlaio. Chini ha tei dophani songramo bebak no agugwi phaijathung, tei chini bon success wngthung hwnwi tini bebak no hamjakma hambai yapharo jotono khulumma.